Okay na, yan ang gamitin natin. Talong pa, be! Be, talong ka pa, para lumaki ka. Ayaw mo si mama ni kamong tumalon. Be! Talong ka lang, konti. Talong ka muna. Tatalon nga eh. Be, talong ka pa! Be, talong ka pa, baka sakaling lumaki ka pa. Ayan na! Ayan na!